Bedik sing. Kéné, kéné ada, kéné aku. Yén muni pemedal gelah, Rai. Bén, Rai. Artiné muni pemedal gelah jegég, jegég lah. Adi pisakan aku. Bani-bani Ida gelah. Yén muni karuan Ida dané yén nonton. Ali naé sai niki muni cara jegég-jegég PKK. Artiné ada sai ni. Jegég cara gelah. Duh, sing dadi orang. Kadén gelah, legal-legal, bapak anak ini suang. Muyak itu. Kekar muyak. Wénten, wénten, Ratu Bagong Istri, wénten modél yang sepuniki sampun. Anting-anting. Artiné Ida memaklumi. Memaklumi, memaklumi. Karuan Ida dané tingal subakti né ngatur ngayah niki ring Pura Dalem. Punya kerti nunggu. Wénten, wénten sané purun. Wénten sira malih niki titiang manten. Artiné yén muni para mangku Sang Hyang Sutri negak, Ida dadi majujuk, negak Ida. Artiné suba sampun, titiang nenten purun, tapi malih ampun titiang nyelag sampun itu. Ajri. Aduh, Bagong Istri, yén puniki kéto dané, kalian ya, kebong-kebong di dalam tampuran, sapunika. Artiné, Rai. Nggih. Yén muni mirip sing itu. Bengong gelah aku kang tawang itu. Sami mawinan Yén muni kajegégan iraga bajang-bajang dini, makita masih gelah malih punang besik. Artiné, Artiné nyén ja sira ja kayun niki matunang dadi akebang tiang di DP 50 tali. Bapak-bapak, titiang promosi niki Gusti Ayun titiang kayun ngembe lagi niki. Sudah pindah niki. Woi! Tapi niki maksudné do promosi do. Sira jani kayun mriki mangkin lima pimpin tiang 50 tali. Wih. Yai, lah nang aku pes. Artiné niki kota jodoh sapunika. Yén di Bali né unik lah. Yén di Jakarta di Kusenang lah. Artiné Luna Maya apa lunga Cokor I Déwa? Luna Maya itu jelék. Mana ke media massa? Ban selingkuh lah, nak sai ini masih selingkuh. Aduh, aduh, Bapak sing dados, sapunika puniki kénten. Dados selingkuh. Ini lagi. Tapi becik juga, lingan keluarga utuh, perlu dijaga. Padang bulan di pesisir Banyuwangi, Banyuwangi. Kinclong-kinclong segarané, kaya kenceng, kaya kenceng. Padang 15, tanggalané ya kenceng. Sing prawan ya sinaré, ya sinaré. Mantap, Mbak Kendang. Sing dong kendang, bukan kendang, Mbak, udah kendang. Di pidan jamané jaman Jepang. Bajang-bajangé onyangan paketan. Eh, jero mangku ngudiang ditu nampang. Di pidan jamané jaman Jepang. Bajang-bajangé onyangan paketan. Artiné TV apa, Pak? TV napi adané, Pak? Dewata TV. Dewata TV. Bapak Dewata TV ngudiang nampang. Jenengé cara dongkang. Ampura, Pak, nggih. Anggaran bagus, Pak, ya. Minjem bank nomor telepon. Anggaran titiang bantu. Duh, nak belah ke nomor telepon. Ida jangan lagi mantu, nggih. Yang mantu, mantu. Men ini jam 12 baru pesu. Takut nasi unin, man. Man, ia punya pepesing, oh. Man. Oke, Pak. Jadi, man. Maka apa nasi pembeli? Masak. Beli. Hah? Hasil. Hasil. Masih hasil. Ada yang bucin, Bang, masih hasil. Jijik saya. Om Swastiastu. Aja onyang, itu masa nengil begitu. Terus tidak apa permisi gitu, Om Swastiastu. Ngiring ini ada semeton sareng sami aja Bang Bali dikiring alas pegandangan. Ampura dikiring alas nganang. Ngiring aja Bang Bali antuk Om Swastiastu. Ngiring sareng sami. Om Swastiastu. Aku tadi ngiring mana? Diki nak jero. Sareng-sareng ini mana pisan tiang ngasih tiang sampun SMS dia taruh diki mau. Yén ja sing nyak menék lima ngorang Om Swastiastu. Titiang mendoakan ida dané sané ten nyak menék lima di mulihné pang sing nawang rurung. Aduh. Itu pasti asli. Asli, Mas. Om Swastiastu. Hati-hati. Kena masih uluk-uluk. Nggih, ini jangan ngawang terus, yang Bang. Ngayah dengan tulus ikhlas titiang dan ngorang napi-napi, banyak tiang tongos niki yo. Nyak tiang sing nak di Karangasem biasanya jam 12, jam 1 basing kenyang. Jadi nyak di, biasanya di Rendang jam 12 bilang. Jadi ini di alas anak nunjak tiang tongos jam 12 nu, apa ya kalau antos ni jeneng ni kene antos gitu. Bé demen atin tiang terayah mara srét ke di kejuan bo, pecalang, penyangro, jero mangku, liu sajan bo nyangro, piratu teko godoh. Godoh teko wadah, wadah lépekan misi telu-telu. Aduh. Misi godoh, misi bantal. Ni bo gara-gara bantal, ni tiang menjijikkan niki. Awak mau gending, masa jajo bantal, man? Coba pikir. Yang sing tunas. Godoh kita. Bocah. Yang ngasih juari, bang tunas jajo bantal, 200, yang besik tunas. Jelek rasanya. Nah, situ itu. Lu misi godoh duo. Sing godoh besik, oh, kéné godoh ngoyong kéné. Bantal kéné adu, godoh kéné besik. Dua jam ada ngejang godoh, kira tu cuma jam bantalnya besik tu. Srét, bantalnya misi biu. Tuh. Bantal misi biu. Cegut besik, srét, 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 bika tu jangan bantal ya, tu besik sih. Srét, dar, ya, dar, ya, telah besik tu tadi melekak di kolong. Miratu kéngkén carané jak bantal ngoyong di kolong ni, sing jang gedong sing ngidang. Apa lu mencelep, anu bantal ni, nasi jot yang ratu di Betara sana melinggih di pura dalem. Ampura niki, nak niki tamu di Betara saking dong atau ngayah pang manit yang atau ngayah pang benah gending tiang dan jatuh tiang. Nah, orin tiang ke Betara kéné carané di tiang ke Betara niki. Kalau kan sebelum niki kan yang sama SMS udah Betara bau. Sapunapi cara Betara nah, jadi bantal cara kilo limo gitu. Nggih, kénten, yo nah, jadi bantal limo srét. Wareg pasang tiang. Yang pikir tiang yan sing nak jajo jani benjak nah. Biasanya si duri itu mana pesing sing itu pikir tiang. Nah, jadi ngatur ngayah tiang terus terang macam tiang nak tengah sing lagi sing tiang pipis, sing juari tiang orang pipis. Enggak ada tiang lagi amplop tiang sing pokoknya ngatur ngayah jadi dengan tulus ikhlas dengan jang ida sareng sami taler dengan jang ida Betara. Musuh semua kita lepas. Kalau kini, tak ada kalau ni. Suat ngatur ngayah, ada aja paica, tunas. Konen raga. Suud ninggal ada paica katunas, yan sing ada kudiang tiang mapan nak karya gedé, piodalan ageng. Kan lah apa prese? Aku tiang, nah biasa nggih nagih. Nah, yan ada sing gedé, yan sing tuh kawang, yan diayas nggih nagih. Nggih, mangkin padan liu tiang mamunyi, mangkin tiang magenah-genah, tiang awak bajang kapah-kapah to kéné. Pesu kapah-kapah mara di belakang, makelo tiang oyong bunot-bunot, lah tiang colek. Yan sing ladénin, jelék asané. Yan ladénin awak mapaé. Mbok jani Agus nah, adi kéto Mbok. Nah, Mbok jani, Mbok jani, dia melaku sih kéto ba tiang. Ya nak sing juari, waktu yang apa-apa, pas ngobrol diri kan nggak mau tiang. Nunggu barangnya kadang menjawab. Harus ngobrol pegang, Mbok, Mbok, dari silih, Mbok, pegang. Kan lagi, "Tuh, tuh, Gus, durasi, tuh, Gus, tuh, yang silih, Gus, buat barang patut," gitu. Wah, gitu, gitu, patut. Tahu tuh, Bu, ada. Paling jangan pada main-main kita bertiang. Bertiang itu, nah, tiang-tiang, ya, memang ini Gus juminang, yang Gus nawang Badung, yang Gus kojot ke Badung, alih Mbok di Sanur. Atau di Gacu, alih ada Mbok ditu gitu. Ya orang haha terus nah. Orang-orang Gacu haha. Kemudian di Gacu tiang ada ibu-ibu yang jijik. Yang itu nak ada nasi jenggo, Pak. Nah, ada je bayar 5 kali duduk nah, 3 kali nah. Yang sangat sih itu gitu-gitu. Ada mana satu sejak kali nah, masih gitu. Nah, ya ada, ada. Hah? Ada oke sih. Yang sisi masih. Yang wak menawa barang patuh nyam. Jadi pasing liu tiang munyi mapan wau sampun, semeton ngatur ngayah makin tiang masih pasing liu tiang, tiang nak ngelah masih, nyamung ada niluh rarung kerjani sing bangun ije ya tuh. Lah. Gila. Madé Rai. Wow. Madé Rai, Sang Rai memberi pesu tai. Dari sini pesu tai jelek, no? Sing nawang kewajiban, sing nawang waktu né jam kali apa suba dé. Aduh, sing nawang makan jam dini busan jam 12 suba. Jadi jam 2 jam kuda suba ditu. Ya Déwa Ratu, jam tiangé nak mati tawang. Oh, mati jam 2, ha? Heeh. Yang mati gampang, yang mati kan hidup kok. Yé, nak sing baterai mati. Kenapa dia mati? Jauhnya ngelenteng. Jam api ngelenteng jauhnya. Awangnya nak jam mati tuh, Gé. Oh, yang jam mati ngelenteng jauhnya. Ya, Déwa Ratu, yang jam mati tawang, Gé. Engkén. Jam 6 ngelenteng, jam 12 jam mejujuk. Nggih, élingan, élingan semeton titiang sareng sami, sané wénten riki, sané maderbe jam antik. Élingan, jam antik punika jam 6 ngelenteng, jam 12 majujuk. Niki Bapak Pecalang niki, Pak, jam, Pak, jam berapa itu? Wéh, udah niki mau metakon jam. Niki nawang Bapak Pecalang baju bajang ngelah jam antik. Eh, Pak Pecalang nak ngelah jam antik tawang itu. Engkén jam Bapak. Tawang jam Bapak tuh. Engkén. Jam kuda begitu, jam kuda bangun. Jam Bapak begitu. Madé Rai. Wow. Jangan pesu ngigal. Nah, pesuang, Bo. Liu ida dané nonton. Aduh, aduh, sing ada tongos negak lah. Yén jani liu nak bebalih kang ngigal kanti jam 12 lemah jani. Sing matah turun arang tuh. Iya, balancang aturang ayah oleh jok. Oh, gitu. Kalau kéné, engkén. Sira ja bani mapamit sekolah tiang suud ngigal. Hah? Madak di mulihné pang majalan angkuh-angkuh. Bin, den doa. Nggih, ini semeton tiang sareng sami sané wénten niki. Sapasira ja budak sedereng calonarang niki urusan, niki nyaman tiang mendoakan di mulihné pang majalan angkuh-angkuh. Ah, cakap mulihné pang kéné. Tani mulih apa sing? Enggak lo. Enggak lo, enggak lo, kita nak tangkil ini mejujuk. Kemudian kita ini mana, mana kita pasang jangan potong cak gaji ini. Aduh, serta mang gaji ke kuda mang gaji. Ye ratu gaji cak kuda lah ni. Kuda lah kan sama. Gaji ni lah ni 500.000. Oh, 500. Lah ni 500, cak ibu menek. Tadi kuda. Samas. Ada untuk gaji 500 dan nek di sama. Kita konen pun memunyi. Menengkel. Lah ni 500, jadi tadi samas, tetapi setiap hari mang bonus 20 kali. Oh, bonus 20.000 tiap hari. 20.000 kali tiga, 600. 600 sama-sama 1 juta. 1 juta gajinya. Oh, 1 juta ya dia bulan. Kalau saya jadi. Benar. Duit tiban. Nah, itu juga gaji tiban. Enggak, enggak. Nah, enggak ada betul gitu lah. Tapi panggil. Aduh. Aduh. Aja aduh, aduh, ya, Rai. Aduh. Anak kengken itu. Batu dajen menjepit. Batu dajen menjepit. Dong muda sesayur, Rai. Ban mekiré beneng igal ngalih tali rapia. Engkén muncukné kori aku. Muncuk apa tegul sisi nak ngencah di kepala. Sajan. Ingat, ingat. Besian ni. Oné itu jelema. Raga lemah. Sakit. Nah, gitu ya, lo. Kayak berasa main, lo. Aduh, jangan dulu. Magoleran. Majegég, ilang jegégnya. Oh. Luas ka Batur meli begina. Bikin. Ka Penebel ngalih tatak. Apa kena? Lanjut dadi pragina, dua tunggal maan tatak. Maklum, nah maklum. Aduh, ayah tak muni ke ada karpet tawang daripada sing misi. Yang ada yang usung aneh. Ah, mana lu? Mana lu? Yang. Dija ngalih, dija ngalih. Karuan tukang ngamel luung-luung. Luung-luung, tuna-tuna. Ih, tukang kendangé Déwa Ratu. Kénkén. Oh, paling depan nih kan. Kénkén. Begambar. Hah? Paling kenyem no. Kénkén. Aduh, bagus ganti polon. Sing dadi orang gitu. Asal betonangi. Sing dadi orang ampura, Pak. Sing dadi orang polon. Sing dadi orang polon. Nah, niki nak mau Buleleng mulu gitu mau nyengit. Nah, itu tadi bersami uni. Kénkén. Dia uling Buleleng itu, nak uling Badung. Tadi itu. Cang celeng di bangkung. Sing dadi orang poloné. Ampura, Pak. Sing dadi orang bungut, sing dadi orang mata, sing dadi. Nah, sing dadi asal nak alus-alus munyiné. Nah, alus-alus. Alus-alus. Betul, sing ampura, Pak, nggih, bakat orang poloné, ampun, nang dukun. Angin tiang bercanda. Ada bos buat begambar jago memitra. Bos bongah aja, ada bos bongah aja. Itunya aja gitu. Malah tiang orang memitra, kadén memitra pulas bareng. Kénkén. Tawang adén memitra. Apa adén? Memitra, masawitra, matimpal. Oh, matimpal aja tuh. Yén liu cang lah timpal dini di Karangasem alas ngandang. Man? Halo, cang nginep, yén tepuk bang cang tepuk. Bang apa? Apa bang kenyem manis? Apa bang wabarakatuh? Ceriki lurus mengancam. Bang belanyar. Bang, kita kayak jualan chip, melo jo. Iya, kemana jatuh? Udah liu ada mic. Nak mic ini mula liu misi. Kalau ini dilangat nih ngoyong. Yang penting kan bekal. Tuh, Déwa Ratu Derai. Kénkén. Tas cang gua ngaturang ayah mah. Kénkén. Nah, nanti teleponnya dulu kan Bang Ade Harimau Lola. Lah, kénkén nih. Orangnya ngigal peteng. Peteng. Kumpul jam 7. Dija kumpul? Di Bangli. Nah, terus? Jam 3 jam ada telepon mulih ke Buleleng. Nah, kénkén ada di Buleleng. Kan ada repot ini jam 3 sibuk. Nah, kemudian? Nah, kabupaten traktor. Jalanan traktor. Dia nunggu bang beduan ke becek, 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 becek. Loh, apa jalan traktor? Dia sedang mudah jalanan traktor, mantil pun. Mantil. Jong jong aja traktor kan. Iya. Ada traktor itu kenyang. Jam, jam. Mantil apa? Jam traktor, Mbah Limo, Mbah Batis langsung majalan ngigal, ayah cang sing. Ngatur ayah main sing ayah. Pinatu amat, buah nih. Numpang, numpang bis. Oh, uling di Buleleng. Cuma di Buleleng hujan males. Kerja tuan dah. Lewat kubu. Hah? Ya tekan di terminal Karangasem. Mana kan? Udah tes, batis sampai lain. Kénkén nanti. Sakang ganti celana. Ngatur ayah main sing ganti celana. Sing. Pinatu amat tidak celana ngedong. Sing nyedaki celana cang traktor tak salah. Sing nyedaki nih jalan. Ratu, jajang, sajane ngatur mayah begitu. Sing jadi nak begitu, lek mati deh kan. Ratu, sudah sudah salah sami pilih nih, mau tanda dengan bajro coba. Apa dengan bajro? Brengmeng. Sing ya brengmeng. Apa aja nih? Weh. Cek tuh brengmeng. Oh, jangan di terminal Karangasem. Brengmeng. Petakon jangan itu. Brengmeng. Désa Alas Mandap. Engkén. Saut. Engkén. Ih, aku ora ngerti. Ini cicingé nak Jawa. Oh, Jawa, Jawa. Kan nak Bali nak takon. Nak patuh, kan kadang jadi pangalih identitas nak Bali ternyata ibu-ibu takonin dah. Ibu-ibu takonan. Bé nak kaluas maturan. Udah maturan. Nyuun banten ninggal panak. Oh, gitu. Bu, Bu, dija nika marginé tiang kal ka Alas Mandap. Mana engkén, mana ibu? Masaut. Engkén. Itu, itu, itu. Adi kéto masaut. Men kudiang mujuang nyuun banten ninggal panak. Engkén, jani. Itu kéto ulung banten. Men itu. Itu panakné magelebug. Itu, itu. Nah, artinya yang penting kan bukan ini. Nak joh. Nak joh, betul. 10 kilo. 10 kilo uling di Buleleng. Uling terminal Karangasem joh ngalih. Oh, gitu. Ngalih Kecamatan Rendang. Maka ini rasa. Wéh, uling terminal Karangasem, ayo apa benekin? Apa benekin? OJK. Adi OJK. Bapak. Ojek, sing OJK, ojek. OJK. Tahu takon? Engkén. Bapak, kuda sawan ojek uling driki ka Alas Mandap. Kuda mayah. Mal. Kuda. 100 tali. Adi 100 tali. 100 tali, sing 100 tali. Tukang ojek nak uling Nusa, nak sing bisa orang tali, udah ini bengkok tadi. Udah, Pak, 100 tali. Wéh, langsung jam gandeng, srek. Oh, langsung menit. Pun 1 derajat. Jangan balik. Men sing nawang kangin kau, dong orang kangin kau. Ah, sangkanya jak kerja-kerja dia medem, eh. Tu madan aja. Kotor ni. Buat besi nawang dia melajah nunjuk. Betuun cang itu. Ini di jalan ni. Ya tuun uling ojek bayar cang 50 tali uyut tukang ojek. Adi uyut nak tinggal ni. Macam menyanyi 100. Berapa 100 udah 50 mayah. Men kuda bayar. Yang menyanyi mana ojek mayah 100, bayar 100, yang 50 uyut tukang ojek. Oh, iya, nak menyanyi 100, 100 bayar. Bayar. Jelema lengah ni. Engkén. Lu aja ada dua negakin, dia pada betengah bayar. Menyanyi kuda. Menyanyi 100. 100. Mayah 50. Menayang lah, ojek, ojek, yo, mayah, yo. Itu ni apa metakon, ya? Iya. Bapak kuda sewa ojek uling Karangasem ka di Alas Mandap 100 tali. Tali benar. Beda metakon. Engkén. Jadi dia, Pak, gitu. Mana dia? Cuba merangih je lah kan, milu negakin tadi. Menayang lah, ojek, ojek, 5 menit, naik. Dia lagi merangih. Engkén. Jadi dia, Pak, sing ya ada dua gitu naik. Oh, jak lo, jak tukang ojek. Oh, ojek, ojek, sing kan tambah potongan lagi. Engkén. Bedik jangan tegakan. Kowe karuan basang tukang ojek mun karung. Oh, dia nang basang. Déwa Ratu ya tuun ling dini. Penyanggra Ida Dané dong Déwa Ratu. Om Swastiastu, praginané uling Buleleng sampun rauh. Oke, tiang sang. Yang orang pragina, Pak. Ah, benar, benar, benar. Hari mulai pragina ada ni. Keluung penyanggra tadi, no. Kalau pada jauh orang pragina, jangan singgung. Nak kengken, nak singgung orang pragina. Sakit hati. Nak kengken. Cuma jangan di Buleleng pragina nak jajan ketan megoreng. Apa susah ni, no? Yang pragina, penari. Yang jajan pragina, jajan ketan megoreng. Oh, lén, lén tu. Cuma jangan sing ada pragina. Kenapa orang? Lewat arja topeng sing pragina dané. Apa dané? Ih, arjané teka. Wajahnya Ih, topengnya teka. Wajahnya pragina, pragina, pragina. Kumpul lantang bunguté. Tidak boleh gitu, nah, orang di kan di Karangasem kan pragina. Kalau jangan lah, jangan, jangan. Engkén. Lain. Engkén. Tu matur apa je Ida Dané? Apa orang pesan? Sing nawang-nawang ati. Mujang lah. Tanyine meletup. Mujang. Kengken matur ni. Apa orang? Malih di kos-kosan dia matur nang ayah. Kén nunas napi-napi, wénten pijat tunas. Biasa aja nagih. Bener ya. Dong Déwa Ratu Ida Betara nak nu nyejer jani. Bener, gua ketawa. Sing dadi ngorang gitu. Kenapa orang? Jadi matur malu kén kelian panitia semeton sareng sami. Suwun bener ngaturang ayah jalan nunas banten. Idungé makirim jalan ngigel kadén mapiuning idu. Masih piuning gitu. Pang ada uningan ké sesuunan di jumah. Oke tuh. Tunas banten beras pejati matur malu. Oke. Iya, ya. Inggih, Ida dané semeton titiang sareng sami, taler jero mangku sané wangiang titiang. Ampura ping banget ké tunas titiang sané wau titiang ngorang pipis ngorang amplop tunas sapunika marang titiang. Malih bos-bos bu titiang atur ngayah ring ajeng Ida dané semeton sareng sami, yén dados titiang nunas, titiang nunas cék manten. Mawali titiang nunas geng tresna ampura. Malih bos-bos titiang aturang ayah ring ajeng Ida dané semeton sareng sami. Titiang nunas banten kémanten. Banten pejati nggih tunas titiang ring jero mangku. Pejati nika napi dagingné jero mangku nak sampun uning. Apa isiné? Biasa. Nyuh tala pangi cingkih baas canang. Isin daksina mula pala bungkah, pala gantung, macem pitu. Pitu. Nyuh tala pangi cingkih baas canang. Duur canangé sesari. Ini sing lagi pis. Lo yén daksina sing misi sesari. Mana engkén? Kena uningan Ida Betara lema lengeh nih. Wah, misi pis. Icang bingung mapiuné ke Betaran, Cak. Engkén, engkén nih. Inggih nawegang Ratu, Betara sesuunan sareng sami. Rainané mangkin titiang aturang peras pejati, malarapan antuk sekar akupa sari apungan. Hah? Tolih daksinan Madé Rai sing misi sesari. Nah, engkén carané? Biin cang ke pura mapiuné. Oh, biin matur piuné. Inggih nawegang Ratu Betara, sesariné ngebon gitu. Sari apa ngebon? Ada misi apa uningan? Oh, ngebon. Kadang bedik nak sesari. Oh, bedik sesari ada. Lawang ida sesari. Apa ada sesari? Sesari. Sesari, se. Se sedikit-dikitnya. Sa. Sama. Ri. Ribu. Sari apa sama? Man kuda? Siu. Sarin daksina siu. Yén sarin canang, sarin daksina siu beliu tuh. Déwa Ratu yén tiang dadi jero mangku maan daksina masesari siu gelem jero mangku. Adi bisa gelem jero mangku. Sakalian ada nami tiang dadi mangku yén maan daksina pang masesari samas. Oh, pang samas sariné. Yén be samas sarin daksina kayang munyin kleneng jangé lemuh. Oh, lu munyin kleneng ya samas. Jangé. Engké munyin ya samas. Ninir, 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 samas. Oh, gitu jangé. Yén siu lantas. Yén siu jelék. Hah? Nyak munyi kula seket. Engké munyi yén siu. Baru yang katos. Katos munyiné. Engké munyiné. Lek, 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 lek. Jadi kita jadi mangku. Eh, kalau jadi mangku perlopoh. Oke. Terus sangkal. Bilang dia mangku siu, bukan dia lek, lek, lek. Ah, kalian milih mangku, dia jangan mangku. Nah, kengken jangan sing dadi milih mangku, cacat cara cang. Nawegang milih mangku sareng sami. Nah, sing dadi milih mangku nak cacat. Oh, cacat kan milih mangku. Nah, peceng, perot, bongol sing dadi. Peceng, perot, bongol sing dadi mangku nak kengken. Dangin umah cangé pelih bana milih mangku bongol mangkun cangé. Kengken berarti nih. Bana maturan kucit kunyit. Oh, nyapir di kuping nih. Akal milih dasaran, sadeg, sutri, premas sing dadi nak lengar. Nak lengar kan sadeg. Sing dadi milih sadeg nak lengar. Engkenan nih. Yén nak lengar lamun sadeg apin kekutiang ida sing nyak kerauhan. Sing nyak kerauhan sama sadeg. Sing nyak. Jadi bisa gitu. Asal ngenceng ida Betara semut buung. Lumayan jani nih ngapa Betara semut. Yé, tandro. Engken. Yén nak lengar dia melinggih. Dia melinggih. Sang Hyang Licin. Itu Sang Hyang Licin. Liu aja Betara. Oh, dia Betara. Yén dagang bakso tuh. Nyén melinggih. Sang Hyang nyén tuh. Nyén. Sang Hyang Pentol. Éling jero mangku nggih, beli ngantar banten ring dagang bakso, Sang Hyang Pentol. Nggih. Tugas kumpul anda pe. Oh, di apa tuh? Dangin rumah cangé. Nah, ada berapa? Kayang TV besi banten. TV ngintip, Cang. Engken. Engken ya ada Bang Betara nyanyi kau kina gitu, Cang. TV ya ngintip, Cang. Engken mending ya. Kulun Sang Hyang Betara Polytron. Tadi ada Betara Polytron. TV apa orang gitu, mereknya gitu orang. Sing gitu, nah. Gua berada duduk. Tunas hajat masih udah dirago sing gitu. Inggih nawegang suryan titiang, Gusti titiang, semeton sami. Nggih. Rauh titiang mriki sareng rombongan titiang niki wantah titiang ngaturang ayah. Titiang saking Yayasan Kesenian Bali, asuhan Bapak Kadek Arimbawa alias Lola. Titiang ngaturang ayah dengan tulus ikhlas, nénten nunas napi-napi, kecuali sing dadi, sing. Rauh titiangé wau wantah titiang anggén serana magegonjakan. Nggih patut. Wénten kaiwangan titiang malih bos-bos, titiang nunas gena sinampura. Akéh menawi wau titiang matur, macaos-caos. Nggih. Malih jebos sedurung tiang nglungsur mapamit, dan prasida tiang aturang suksmaning manah. Klungkung Semarapura, kirang langkung gena sinampura. Oh, ini mau pantun? Oh, harus gitu. Apa, Ran? Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas gena sinampura. Oh, gitu, Mas, ya, Kak? Oh, saya kan mau pantun. Apa, Ran? Yang kalau mau pantun, ini. Buleleng Nusa Dua. Artinya? Joh. Apa yang jangan malu dasar betul. Nih, nah, yang penting pemerhati ada antum. Mudané bakat tambah. Nah, sajan buka raos luh elo. Mudiang ni bakat antangan pamekas jani raga adang ngiring anak éling sih diri jagat dira. Kayo. Nyén lu. Gimana, Rarung? Sungkan kayuné kaliwat. Ida anaké lingsir nyungkaning kayun. Apa ané mawinan kéto lu? Pusakané sampun kapandung. Sayuwakti pisan, ada pusaka, nak suba adané kapandung. Siang, Cuk. Jalan. Oh, limané ngetor-ngetoran. Nah, pang sing kasép iraga ngaké ngetor ayah. Inggih, inggih, ané ring ajeng, malinggih, malinggih. Inggih, inggih. Pak, Pak, pejalan ampun lagi siang jet, Pak. Inggih, inggih. Wah, sénter itu. Bapak, ampun, ampun, niki ampun, ampun. Kéweh dadi pecalang, orang negak itu kéweh. Waduh, raméné. Kan balé kukul, sing nak balé kukul. Asané yén sing pelih marené dan konser dini. Mara raup kang ngayah balas ngandang ngalih won bayu sing man. Kéné raméné tu, pokokné alas ngandang luar biasa, beda dari yang lain. Ah, kontol tigané mbok ané baju selem, ah, rambang tepuk tangan gitu. Ada burung terbang makan kedondong, tepuk tangannya dong. Yén banyak itu artiné pemakejang ramé. Mara pragina aéng banyol-banyol né. Ibu-ibu ambil apa deh? Bedéné bisa kerating dégén. Tolih tiang anu di belakang, di bajang-bajang, tuna-tuna ngomong ambil tolih tiang. Ah, né kesempatan ambilan kedék, ambilan mau balik. Ané truna-truna, né dorinan, ané bajang malunan, ambilan ya kedék. Kadén tiang ané bajang mulai, tet. Ada banyol tapi mula anget. Nah, kaya banyak kéné artiné luung saja niki. Iring Ida Dané nunas ica, nunas artiné ngidih. Ica artiné kedék, mangda pakedék pakenyem Ida Dané titiang sareng sami. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon berangan. Tepuk tangannya dong untuk kita bersama. Kéwanten niki yén buminé kéné terus terang, titiang ijo-ijo maca koran, Bang nawang berita kare-kare jani ada tsunami kamu kejang tawang. Niki malih berita yang terbaru niki. Kal buin puan pesu tiang jani pengabut. Niki berita ring Australia niki. Bagian kecelakaan. Telah terjadi tabrakan antara pesawat udara dengan bis mini. Sekan niki puniki ceritane niki kan kapal udara, set, dong pun bis mini kedepetan, cek, gitu. Artinya masuk akal lah begitu. Dalam tabrakan ini 10 orang meninggal dunia. Setelah dievakuasi, enam mayat telah diketemukan. Empat mayat lagi melarikan diri. Lain mayat melarikan diri. Niki berita yang nomor kalih niki ring Bali. Di Ketewel, Sukawati, Gianyar telah terjadi angin puting beliung. Agat sing puting susunya. Yang menghancurkan seluruh rumah sampai yang bertingkat lima pun hancur. Keras. Tapi ada satu gubuk beratapkan bambu berdindingkan bedeng tidak hancur. Pasti umah balian. Paling sing mangku dalem pasti betala. Yén keni pepes ke kafe pasti kena. Nyak anu selesai ngalih mitra di somah timpal sepanan kena. Mengapa gubuk ini tidak hancur? Karena gubuk ini menjual jamu tolak angin. Wah. Tiga lagi, set, taruh. Niki malih. Ring Banyuwangi seorang kakek beler niki. Seorang kakek Angkeb memperkosa ABG sampai pingsan. ABG ini masuk rumah sakit karena stroke. ABG ini berumur 90 tahun. Oh, ABG 90 tahun. Berita ngaé-ngaé kan. Niki mana berita setan niki uli bang pelawak Bali. Seorang pelawak Bali berinisial Per memperkosa dagang biu. Wah, bener san pelawak Bali dagang biu perkosa nih. Pelawak ini berinisial Per, pasti perak nih. Bagi yang menemukan Per harap lapor karena Per ini sekarang buron. Perak nih mau beler saja nih. Ya. Kebo, kebo. Dagingan, dagingan. Ini aja. Pacing mula ngaé-ngaé kan. Nah, woi. Siap, Nen. Engké ci melaib nih. Apa melaib kadung singgah di alas ngandang. Singgah? Hah? Sing ini. Perawan tingting dah. Ané singgah perawan tingting. Nah. Ci. Cang truling. Truling. Truling lingsir. Nyén tuh. Mok suplak. Cang kal ngalih alas ngandang ini. Ngalih alas ngandang. Liwat abang batu dinding. Abang batu dinding. Ah. Begitu? Baru abang jeding nih. Abang batu dinding, abang jeding nih kayak ngaé. Sing, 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 seket, sing, lain, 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 sini nih. Sangkal jam lain. Ah. Aduh, nak miagan nih. Betawa nang miagan kan tulungin kéngkén. Tulungin ari peken. Lo tuh miagan. Tawang ini miagan. Miagan. Dagang salak aja dagang sepet. Miagan. Kéngkén untuk itu. Salak, Pak, salak sepet, Bu. Oh. Panikin bener nih. Nenek cang dagang salak. Salak, Bu, salak. Sepet, Pak. Woi, salak jauh itu sepet bungut. Sing dagang apa? Salak. Cang dagang sepet. Salak, Bu, salak. Sepet, Pak. Woi, salak jauh lagi sepet kan iya kan kéngkén. Ini merebutin munyi ya. Cang dagang salak. Cang dagang sepet. Yén kéné cang ngomong. Kéné, kéné, ya. Yén kéné cang ngomong. Salak muda beliné salak sepet itu baru ci gedeg. Cang nang ada dagangan cai ci gedeg. Salak sepet abis tawang kita johang dagang. Yén johang sing di peken. Kéngkén. Oh. Nih, bisi. Oh. Yén di Bali jaja uli. Jaja uli. Di Jawa jaja béngméng. Béngméng. Yén di Lombok bentul. Bentul. Né miagan. Kéngkén. Jaja uli, Pak, béngméng, Bu. Oh. Jaja uli, Pak. Béngméng, Bu. Bentul. Yang itu si jaja uli nanti béngméng, si nanti. Si sing nawang. Jaja uli. Jaja uli ada nih. Di Jawa. Jaja bentul. Jaja uli, Pak. Béngméng, Pak. Coba ayan pertama kita johang, guys. Saya mulai mau gelar. Masuk koran apa? Dong terkenal namanya. Apa lu wong bungut sini? Berita jelek saja nih. Oh, ini nih. Seorang pelawak senior asal Bangli berinisial Per memperkosa dagang biu. Bagi yang menemukan Per harap lapor karena Per ini sekarang buron. Cuma beler sih. Ci maca korané masuk ke bidang. Ya, cang berlangganan tinggi. Ya langganan koran sing ada manusia tuh buron. Yang buron sapi, buron bangkung, buron, buronan. Oh, kuat. Cang sing ada memperkosa dagang biu. Mun kéngkén. Ci ngubu berita nih bersangkutan apa nih mani. Hah? Yén bok ngéné. Bok suplak. Jangan kéngkén dulu, kéngkén dulu. Jadi gini, hah? Jangan boyong di Tegalé. Boyong di Tegalé. Teklok, teklok, teko dagang biu nih. Hah? Biu teklok. Perak, perak. Kéngkén, wo. Oh, lah, bos sekan punya. Kéngkén, wo. Payu kada biuné, payu yang payu bahang nak cang. Malu kita busat kita. Bahang cang. Nyén bahang ci? Oh, iwo. Iwo. Iwo dagang biuné. Apa bahang ci? Biu. Biu nyéné. Biu cangé. Malu bahang biu iwo bong ambil ngomong ambil gedé. Iki apa nih? Isi ngidam. Iki. Nih dong biuné perak. Ala biu gedé. sisiné kakah, di tengahné nyanggel manis. Awak ba kakah cara dongkang nyanggel manis, bungut, cicak sing ngerti kénkén. Ulang, ulang, ci ngoyong di tegalé. Cang ngoyong di tegalé. Betul, ya, betul, udah ganggu, tektok, tektok. Perak, perak. Oké, Bo. Payu kada piuné, payu, yén payu, bakang anaké cang. Iya, udah ngebak, kan bakang cang. Satang cang madana punia, gitu kenanya. Oh, bé bungut, cing, dana. Sebenarnya kéné, Bo. Perak, perak. Payu kada piuné, payu, yén payu, bang anaké piuné, bang, Bo. Wong letek, iya, udah ngebak, kan kumat asam uraté. Sing mula cuma beler, sampai ring melah, awak né berita kan, yu. Né berita bin besik pang tawang ci di Karangasem. Eh, Karangasem? Iya, berita di Karangasem, di Puan. Bupati Karangasem I Wayan Kerdek meresmikan jembatan diculik. Udah. Yang resmi aneh. Bupati Karangasem resmi. Coba diculik, diculik, penjahat nyulik nih. Yang resmian tuh babakat amat. Ngerti dia kan? Eh, Bupati Karangasem Pak Wayan Kerdek meresmikan jembatan diculik. Hah? Serius tuh. Diculik di désa culik, bungut jadi nyén. Aduh. Kéweh jangan sangka cang orang ini. Ci belum kecukuran. Di désané kéné. Keculik. Bupati Karangasem ketelin yén di désané culik. Diculik. Ci mula beler sangkal ci melang mendengarkan sebuah informasi. Jangan menginformasikan informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya. Sangkal hidupé jani do ngubuk kerupuk aktor. Apa tuh? Perokok dan aktor. Perokok? Perokok, bibir ada perokok. Aktor? Pemain sinetron yang terbaik. Yang tuh memunyi. Oh, buminé beneran persatuan dan kesatuan itu mangakang aja makejang. Banyak rukun kéné segala sebelum. Mula saja sangkal ci sangkal yang dadi pelawak paling tidak berbahasa ci harus bisa. Ngomong ci bahasa apa kena konang kencang? Bali ke Indonesia. Bahasa Indonesia. Hah? Metakon kencang. Hah? Bahasa Indonesia cang di sekolah di sio, Mang. Bahasa Indonesia? Di sio berhitung di dulu. Nah, cang Bali. Nah, di Indonesia. Beres. Bali. Indonesia. Cang munyin Bali. Cang Indonesia. Bali. Indonesia. Cang bahasa Bali. Cang Indonesia. Bali. Indonesia. Munyin cang Bali atau Indonesia bungut sini. Cang belum apa ci lengah. Ci lengah. Bali, cang. Nah, cang Indonesia. Indonesia. Dia. Saya. Mara pesu li bungut guruné becaplok kok gén muridé. Yén ada murid saya cang medem guruné ngajahin. Ulangi. Ya. Dia. Saya. Dua jeci. Cukuplah. Sugih. Kaya. Pinter jeci. Iyalah. Bojog. Monyet. Tiang sugih bojog. Saya kaya monyet. Akhirnya mula cocok jeneng ciné lah. Hah? Cocok jeneng ciné. Bahasa ciné mana sih mesti cocok? Artinya cocok tuh dua artinya. Oh, sing ada gitu. Cang sio man bahasa. Ulangi. Dia. Saya. Sugih. Saya. Bojog. Monyet. Tiang sugih bojog. Ngerti deh. Saya kaya Rejuna. Saya Rejuna, eh. Nah, ci mai ini adalah utusan dari Yayasan Kesenian Bali. Déwa Yadiastun ini baduk regina. Regina manunan. Ada regina lokal. Pang artinya ci dari yayasan memberikan bumbu pang nyak luwung pementasan ini kéngkén carané. Ci dari Yayasan Kesenian Bali memberikan ayah-ayahan secara gratis ke Désa Pekraman. Tangannya dong untuk yayasan. Ada mau ping samas désa, mau luas sing ngaturang. Yang mendirikan yayasan ini Kau tahu aja. Bapak Kadek Arimbawa alias Lola. Oh, yang mempunyai visi dan misi memberikan ayah-ayahan secara gratis yadiastun akidik kéwala prasaja. Kéngkén cara pidan tugas konser ini gitu ni. Kéwala kéné. Oh. Yén cang dadi cai ben pidan milih pemimpin lan kéné pilih pang nyak merakyat. Yadiastun berani pemimpin, biasa dengan rakyat. Kuala main telepon, Pak Lola mulih terkaya di anu nih, aman sidang sing sidang. Ini artinya Beliau sebenarnya tuni nu di Jakarta, jam 6 nu di Jakarta karena ingin ketemu dengan masyarakat Alas Gadang yang memberikan pidan sing beli hampir 99 persen. Arti ragan ngerauhin ini artinya rasa terima kasih beliau di kalane jani sida tangkil ngaturang ayah. Ayah. Diajeng Ida Dane. Pasti sak ini ngigel nih. Terus, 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 terus. Aduh, nih, kedakan lagi ngigel, aduh, nih. Magambar terus, gedé, magambar. Woi, woi, udah anak ngigel cara ngemat jadi nih. Bebenya, kepek. Lalah, lalah. Ingin apa lalah, kadang cek kuluk lalah. Lolah, lolah bagus gitu. Lolah, loh. Baju sih udah diganti nih. Hah? Bah, sepek, Pak BPD. Sepek. Weh, pasti sing dadi ngubah nih. Hah? Sing dadi ngubah. Baik, ya. Bajunya kan. Ini umah itu ada lele mati telan nanti. Awang-awang. Eh, dah lah, lah. Dicet. Jangan pasti, jangan nasi, lele nas orang itu kena. Dong orang nas. Hah? Eh, Bapak, eh. Pak DPD itu orang nas. Sing dadi nas. Nas, nas. Eh, ati udah ini ndak Pak DPD. Tenas naik pungalan. Nah, ngomong-ngomong, adik bijak ini. Ngomong-ngomong, sing orang sing ngomong-ngomong, sing ngomong. Ini bisa ngomongin. Oke. Gawe karpet, Ken. Sing ada nih. Jangan sing belum pernah ada. Nih. Sing ngoyok. Nu idup. Nggih. Ulih cang cenik, kati jamune gedé nih. Nih, ci, eh, ci, ci. Lah, iki saudu. Iki cang ngomong, ya cang mesai, ci, saudu, ci, lo. Kok ngomong, iki Betara yang guru. Betara yang guru. Eh, mau kelo sing kain tepuk, kanan cang sebelah marahum. Almarhum, almarhumah. Iya, iya, pengen kabar drama gong aja. Kabar drama gong, kalamang lumpur lapino. Sing ada ngalih tu. Kayangné bisa bikin lais drama gong. Kékénang lais mau perginane tua-tua kéné pecah. Nah, macam ni kan tu, Bang. Gerak sing tua, lais. Ni nak sebenarnya dikejap ni. Hah? Dikejap saja. Nolong ilmu. Jani kéné. Mumpung ponakan misan lu pada teka. Oh, pada mau teka makejang. Menang. Kan mau bakti. Ah, ah. Nah, jani kéné. Majalan, majalan, belang, belang. Jujur, jujur, jujur. Yén ku tawang, Dora, awang maluna, lan bareng, si maluna, cang. Cici DPD ni, deh. Oh, ci kepala cang. Eh, lai, nasi di sing anu kita, kita hati. Ini madu, pergi nang begenap. Nih, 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 nolak tahun 2011. Maksudnya? Hah? Maksud? Apa tagih jak masyarakatné bisa men Ah, sing gugu, sing gugu. Dah sing gugu. Ya, contoh, contoh. Nah, Hah? Penolak, penolak. Ngalih lawak. Beri kiri, tolak. Tolak. Ah, penolak, penolak. Ngalih jangin. Iki caranya. Batingan srek. Jangin, jangin. Sesegi, sesegi jangin. Sesegi, sesegi jangin. Seriangin. Jangin, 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 jangin. Jangin. Begitu, begitu. Pas demikian hujan. Hujan. Bisa misi taring. Ini jalan. Terus, srek, jadian. Sing pengong nasi. Pemekampiah nih. Yang itu sing, yang itu sing cocok apa? Yang ini di alas kanang, kubur sampi, kejangkit. Sing cocok, kalau dipelak, kalau sing cocok, dipelak, pelak banget. Yang cang manuk rawo, gamelan manuk rawo. Kudune nek ulik, mana? Aduh, nek ulik bekudu. Terus nek ulik, nek ulik sedang bubuk. Nek ulik bubuk gimana? Bubuk. Ambil ngomong kalu. Eh, terus terang cara sing percaya nih. Apa? Udah nolak jeneng kini nyakin dek ulik, pasti ada bunuh-bunuh. Duh, jeneng nak konang potongan. Ya, cara jangan lah. Pasti aku guna-guna nih. Sakala cang nyakina. Hah? Jam-jaman jani pidan nak lingsir-lingsir ngalih kunan. Panci nawang ngangon pis rejuna. Hah? Jani begumin modern sing ada ngangon pis rejuna. Apa? Rejuna ngaba pipis. Bating. Sing cara ci ngalih kurenan. Cang, sakala nyakina. Hah? Sing ulian pipis. Kenapa tuh? Panjenengan duwe. Kukul, kukul. Kukul. Wah, lu. Lu kukul bes gedé. Kayak gitu. Layu. Ini udah berjalan lain. Yén to mah, yén to mah purwa daksina. Mangkulen. Kayak gitu. Oneng-eneng, layu. Mangkulis tidak ulik kijang. Bagus, tidak ulik kijang. Berarti udah nganggo merana aja dah. Ah, gitulah. Udah ngaturang pekel. Ah, yang dilola kan panjenengan. Ah. Yang ini kan lén ngalih kurenan. Apa? Yo, sing ngalih kurenan nganggon pising. Apa ngono? Orang mesin sing. Apa ngono? Yo nak masang nembok kemana? Maduan nih, pada ngalih kurenan nembok, pada ngalih kurenan. Oh, bahasa tiga. Lo temboknya darah nasi, aneh itu tuh. Asli. Weh. Cairan aja cikrak. Lo mencicik, yang sang guru. Weh. Eh, lah, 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 lah. Cang percaya, bilang aja. Eh, yang sang guru. Eh, gawat sih. Hah? Gawat nih. Apa? Guru SD. Guru SD, Jo? Di Taman Bali Bangli. Guru SD? Cai, cai. Ini mau guru paling pahit bangke tuh. Pahit ini. Cang Manji. Cang, awang ci guruné cang pahit. Agen. Kando andi uang ane. Si sinawan. Iya, tuh. Cang wani kamu ngoyong di mes. Nih, lagi. Mes SD ngoyong. Oh. Dadi guru. Dadi guru. Dagang nasi. Cocok menambah penghasilan, Ki. Cocok, bocil. Ada murid sing beli nasi sing lain, sing ini, Bo. Dingeh, nyen. Lagi sama dulu. Dingeh. Lagi sama dulu. Ini suplak. Tunangané masa lalu suplak. Suruh gitu-gitu dia mah demen sama. Tapi kaya. Kaya gitu. Hah? Lén kéné batisi kakak bisi mekuté. Tolong, tolong kamera. Sot, sot, sot. Setia. Sebelah. Ini Cak Era, Cak Era kan. Hah? Tongok, tongok. Mana Cak Era? Cak Era. Oh, Cak Era, Cak Era. Oh, omongan bading. Kalau begitu. Cak Era, tongok memen. Apa nama men? Baru barak kan lu permen. Oh, itu. Yang men kan anu lah. Saru. Warna kulitnya jak putih. Yang pertama kulit lo putih-putih, ampun. Lah ya lah lah. Lah ya lah. Lah ya lah lah. Sak, sak. Sak. Jadi kira lalan gini. Kan di Alas Kandang, oh, yang tahun-tahun 80 ke bawah tuh, ini ngetop ini. Tahu, asal sebuah tuh, dalam pasti mengalih drama. Jadi pang inget. Pang inget di drama kok. Tahu. Cang di tahun 80 dari tahun 75 ke cang di drama. Coba jadi, di Alas Kandang. Nah, konen belum kacang. Cang punya nakal main jadi cici cang liwat. Kesuter. Ayo joku ini. Kesuter, cang. Begitu mana cang balik, untung ada geng motor. Geng motor yang baik hati tuh. Biasanya geng motor itu main-main, kenep-kenep, wak-wak, ngising. Begitu, "Bapak, ini ke arah sana." "Oh, niki, niki, jalannya." Tubuh sini. Eh, ajak orang aja, ajak ke pitu lo. Udah suter ya, pas suter. Eh, liwat. Seret pertigaan, dia mobil hijau ya, di geng motor ini, gitu. Udah mana seret, mana katuan, dia cakep. "Oh, Pak, pergi, pergi." Eh, kan jangan ini. Oh, mara teka dini set kopi. Satu. Kita usul kita mau muspa, usul muspa. Ini, Pak. Barulah aja dulu. Mara set, mara keluarkan. Kok ini ada apa? Ah, mara cibun nunas kayak ae. Cang mara. Woi, nunas dong, suba nunas. Artinya dong, suba mau keluk kita. Makin nemu kari ngain. Sama lo. Cak cai. Artinya pang hangat-hangat. Dong suba ulian cang maluan ke ditu. Gas konsumsinya, beuh. Goyang, goyang, goyang. Lah, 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 artinya ada nekak. Ses, apiring ses, langsung sate ses. Lah, gitu. Hah? Aing, aing, nu, nu, nu. Ada hasil tuh mungkin dua tuh. Karena yang penting kan nu, ini. Cecak sih sing mana nih? Nah, menjak, menjak. Sate ini, ini Pak Cinawan. Oh. Nakal. Oke. Sate nakal, aing, aing. Merunuk. Hah? Sambil. Ci sing nawang, celengnya ukut. Sate, sate domas. Celengnya ukut Pak Cinawan. Nyuhnya 2 meter. Tiga nyai tuh. Main, main. Eh, pesawatnya liu kok. Malu nih. Iya. Takone, cak takone cak udah bangun yang celengnya ukut. Bagus men nyuhnya. Betul ya 2 meter ya. Tadi aku dari sate. Eh, ya, kayak sate, semeton di Alas Kandang, celengnya ukut, nyuhnya 2 meter, bermani. Bisa kerawitan. Kerawitan, kadenci dan gong kebiar bisa kerawitan. Eh, itu nama bahasa Taman Bali tuh. Apa tuh? Kerawitan. Cacing yang kecil-kecil kerawitan. Ah, itu bahasa Taman Bali. Bukan bahasa Yunani. Tuh, tembok kayak ada nasi. Cing itu, tuh duit romo. Nah, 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 jangan main drama lah. Eh, Cing. Barengan, barengan. Barengan, barengan, oh, manis. Tepuk tangan drama tahun 70-an. Jadi kan mati sama nikah. Ini, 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 kan. Eh, gamelan, gamelan, gamelan manis. Aduh, gamelan masih bawah. Gamelan, gamelan, Pak, gamelan, Pak. Mundur, Pak, mundur. Oh, dah, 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 dah. Kapak-kapak, diloleh, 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 Pak, diloleh, kapak-kapak. Hansip. Vespa. Oleh itu masih cai perak. Ati nyasar ngelek kampét. Ada pati setek, ai. Goyang-goyang. Ci koné lekad, ci. Mang tawang, ci, kadi kéto nyén, Pak. Nyén, Pak Puja. Tokoh drama kok uling sika pada. Sisik mako. Oleh itu masih cai perak. Uling tuyang bocah tau. Sampun, sampun. Wah, pas banget lu. Nak mula kéto. Raos patih Pak Puja. Agung, uling tuyang Agung di. Mun beli suba uling tuyang lakar tangkil, mun adi-adi mara teka. Agung, I'm sorry. Nah, ada pakai I'm sorry. Sengaja drama. Ampurayang yén tiang aruh tangkil. Mun dibi kadong. Ajak mamat né. Wéh, aduh. Menapa orang sing dadi ngobrol? Yén orang seken titik kéto ya. Jani lan tangkilin bareng-bareng tekén dané Agung Gedé. Terus kena-kena. Nah, tangkilin, tangkilin. Agung Gedé, iya. Agung Gedé, Raja. Boleh, boleh tidur, boleh tidur. Dia raja, dia. Raja. Raja. Lén bocah mayah cai. Lén bocah ayo gaé cai né. Nah, nah. Bayar dulu, bayar dulu. Dulu. Oh, tidur, tidur, tidur. Apa nak raja? Raja, raja, raja. Terus. Tepuk tangan buat penabuh. Woi. Apa magedang lugra? Aduh, laju anggut-anggut gini. Sing ngerti cara sedang masak kakudan, wé ngalam munyi apa? Wé ngalam pesu. Boloh. Paman. Iya, iya. Paman Perak. Kita masih paman. Di sepemandan gelah dini. Dadi murdaning jagat dini, Paman. Men kéngkén rasa bekrimit panjang dini, Paman. Yén mangkinan lan purun panjang penuh Cokor Déwa. Ring dini napi malih pangabih duwé casukan kalintang wicaksana Cokor Déwa. Nah, betul, betul, betul. Paman, kita masih paman boleh. Nggih. Lan janji paman, melang ben paman, ngrisakin banyak-banyak gelah paman. Nggih. Mapan gelah pidan dini, teka mai, tusing apa ané madan arta brana, Paman. Gumune kan makan. Sing apa pipis. Ayo, apa? Percayain jak masyarakat ini, apa gelah kepercayaan masyarakat. Nah. Ini gelah. Nadung baru nih. Nadung baru, sedih, sedih, sedih. Suling, Pak, suling, sedih, sedih, sedih. Wih, sedih sajan suling ini. Nah, Lola menjalan. Lola. Nadung baru. Aduh, Agung. Kan bener ini Lola. Paman. Agung, ini. Lah, metakon kéné, Paman. Nu dadi guru SD, Paman. Ada nggak? Tajung. Woi. Paman. Ayo, titiang. Uling pidan yén telah nepukin Paman. Adi terus kéné. Bungut Paman. Sedih, sedih, sedih. Sedih. Sedih, sedih. Adi Ratna Sari Déwa. Nah. Matan beliné buta, adi. Sangkaning miluh warsiki, adi. Drama tahun 76 to, adi. Ya, ngorta drama ini. Ortaan, Dék. Pamakejang masyarakat ini nawang. Tekén drama tahun 76. Paman. Lan-lan berjalan, Paman. Paman. Ya. Terjemahke bungkung baé, Paman. Paman yang ngelah duit, Paman. Bareng ngelah buta kadén sing nepukin kéto. Ngelah buta pada saat diperlukan, Paman. Yén suba ngamis-ngamis bungkung pasti tepuk, Paman. Sing buta, buta ngerti. Paman. Ya. Ané ngranayang ngelah buka. Siapa sira, Paman? Sing ada lén tuah I Patih Agung. Nah. Paman. Durat maka dini di Puri Pejanakan. Ayo, waktu burung. Sing. Siap, Paman. Hei. Paman. Batis kelainnya. Paman brengsek. Batisnya sakit nyekel. Ya. Ada aku. Hei, nah. Uling pidan, I Agung ngantiang unuké buka kéné. Tawang cai, ané ngranayang guminé dini lakar nyak né I Agung, cicing. Lamat, lamat. Cicing, ya. Ya. Ané mainang guminé nyak dini Pancawala, né I Agung. To nak spontan. Cicing. Ya. To jangan pakai beng-beng. Ya. Ya. Pakai no, cicing. Paman. Ya. Né suba. Kai kan I Agung, Paman. Cai Agung, cai. Becik-becik amat di kayu. Melah. Mara gelah buka kéné. Kotak becik menang. Bo tawang cai. Uling pidan, I Agung gantiang unuké buka kéné, cicing. Paman. Ya. Sudah, mau di malu dramané, Paman. Kesenangannya, Paman. Coba tawang si drama ini. Kejayaan drama. Kejayaan drama kok. Bukan jalan, Paman. Kasur hitam. Oh, hilang nih. Hilang. Itu nyén ada umara pidan. Yang dagang pidan, beralakan bener pidan. Takonin lagi si lingsir, pidan, ci kulit lekat, cicang kulit ada. Anu, rupanya bisa dari Dewa Hyang. Masih nama nih lingsir-lingsir pidan apa? Jadi gini, Oke. Dong rada duduk. Oh. Jadi, kepenikahan nangkilin dané. Patih. Patih. Patih nyén. Jagung bedanom nih. Madri. Madri. Narang. Satuané nih. Narang. Lan pasti cai jajan, air red dan Gusti Patih lan. Lan, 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 lan. Mami jamu kula titiang Gusti Patih. Medal, medal, panuwuh Ratu titiang. Lén ciri ini kar medal. Kaki nyanggra, sepedal. Ya. Ya. Yang cuma candra bijak tuh. Dan jangan bercanda, ngajak nyaman gue ini ngalih gaé. Wénten drama kok. Jarwané gremeng-gremeng bumi nih. Nggih, dingin-dingin puk. Apa dingin-dingin puk ya? Lah, bakal pedang siapa sih? Nggih. Iya, titiang, titiang, dulu, sampun, sampun. Pukul 2 ini apa kepuk sih? Nah, sampun. Pukul. Sampun. Sampun. Nu bé 3,5. Kayang to tambahin 5 tahun. Yén nu idup. Lunas itu bang seger jak makejang. Nggih, raris. Terus. Ya, nggih. Gelang, gelang. Wah. Ya, dikasih, dikasih. Nah. Ya, dikasih. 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 Iya, dikasih. Kenapa? Kamang apa nyelam? Nah, ané nyelam. Ané nyelam. Nyelam. Sekali kapal bonti. Kapal bonti apa? Kapal selam itu. Oh, gitu. Nih. Iya, rarakan titiang tengahing segara. Hati saya. Waluya Sang Hyang Baruna mapremah ring Gusti. Eh, eh, tiga mula kasih tadi. Hah? Ini jadi gini-gini. Jenih. Di alas kanan. Di alas kanan, ngéné. Iya. Dané Gusti Patih, cai nyabang sakéné lah. Artinya sama lah satu-satu. Sampai, sampai. Sampai patut hitung. Cipok, cipok. Cipok. Lamun itu telu ngelah barang kata kéné. Bisa cing ngelah Gusti. Iki. Tadi cing ngelah Gusti. Eh, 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 tiang laporan titiang ring pura, waduh, leken Palung Ratu. Niki belin titiangé. Niki. Tuh, mangkin suud madani perak aja. Oh, suud madani perak. Ini ada anu. Tek. Mana kan baru, Ci? Ikutek. Eh, eh. Senyum, senyum. Hei, ya, lu kita bubur sini jelék, kena sini jelék. Nanti tidak di kameramen, tidak di kameramen. Ah, siap, Tek. Magelung-gelung kawin sitek, sitek. Iki raris pamargi. Aduh, woi, dia mantri, Ci, jadi mantri. Kan dia busan kawan, Ci, bertanganan. Bertanganan. Tanganan. Coba, coba, coba. Dia makan gue. Apa cilak cik itu? Gue ke sini ujung gue. Baru tepuk lu, cilak, cilak. Baru nepuk bolong, nomornya kalau tukang biasa. Nah, tuh, lima, dua. Tanganan. Udah pupuk. Kebaosan. Jangan gitu. Sing dimengerti nih. Ngoyong ya, ngoyong. Ya. Hancur. Raris pamargi, pamargi. Terus, terus, terus. Lah, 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 lah. Eh, gedengan kutek tuh, gedengan kutek ya. Gusti udah kene. Sing kene, kene. Ih, sing nawang tuh. Kejepit. Kejepit. Hah? Kalau kejepit tuh. Meleleh. Apa sih meleleh tuh kejepit, meleleh yang joroknya bunyi sih? Anunya lah. Anu apa itu lah? Panggul bubur. Langsung. Suud medali perak, ikuti aja. Kayak ini. Awas, Déwata, awas. Ini kayak ini. La, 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 la. Yakin ya? La, ya. Gue nepuk perak, ya, asli lah. Sira cokor. Eh, minyak percuma ilangan belakang. Belakang lélé mabasa. Né lélé mabasa kan anak artis bangké. Putih. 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 Teluk. Udah iya gaji lah. Sudah. Nanti balik-balik pulang hidup kita. Iya, pulang. Ini cerita hidup. Iya. Nasi meratuan, nasi dalam, batas si meratuan, baru cerita. Mula dikanoin nasi meratuan. Datang ruangan apa tuh? Begitulah. Jadi lantikan bohong ya. Ini nadanya tuh ada di dia. Ini. Wah, seplak. Berarti mau seplak teman ada mau kutek. Iya, kutek kan becek tuh. Memang cuplak, tumén jani tepukin beli. Tepuk apa? Imok terus majangan. Oh, gitu. Oh, aku udah, eh. Eh, lah, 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 lah. Mumpung misi magending nih. Ngelek-ngelekan Taman Bali. Lihat mau kulit selem misi mau kulit. Sangkal kulit yang selem tawang. Apa? Mana apa? Kulit yang selem tawang. Apa, apa? Tawang. Tawang. Kenapa, kenapa, kenapa? Tawang selem. Dengerin, dengerin, dengerin. Jangan, jangan mau sebelah bareng kali kanan. Tawang sangkal. Kenapa selem? Cang bidang lekad ngudanan. Lekad ngudanan? Bisa open naik. Apa hubungannya? Yang bidang lekad ngudanan, lé, alé kan mau open di rumah sakit. Terus jadi? Ah, yang cang bidang lekad open, lekad ngudanan, lé, open no, cang. Ujang, oh. Cang unono di. Pantes jadi api selem, cang. Hah? Selem-selem kopi. Maksud? Bisa ngilangan sakit sirah. Ayo, kok. Hah? Ayo, kok. Yang aja, aja, ayo, kok. Yang kade. Mbok sumpel aja. Mata di jam bertemu awak. Eh, eh, lah, lah, nah, ci muani sih jeruk makan jeruk ya. Dong. Ada gitu. Jeruk makan pemerasan. Pemerasannya apa? Aé. Aja memang bangko gini, aé. Saya mau sumpel nih lah. Baba pati dingin. Apa? Baru kabang nih. Gitu tuh. Ngomong apa gitu? Enak aja begini, begini, begini. Ibu ribut, Pak. Iya, iya, iya. Teman di telinga ya. Nggih. Cahaya, cahaya. Wéh, gitu. Ané uling Gorontalo, Briptu Norman tuh. Cahaya. Ini cahaya. Apa orang itu? Apa orang? Cai, cai, cai. Oh, gitu. Oh. Cai, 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 cai. Aja, aja. Pikir, pikir. Iya, bener, bener. Cai, cai. Cai. Oh, gitu kan, Cai. Cahaya. Ada di cahaya lampu. Iya, taruh, kan sih gitu, gitu. Cai, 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 cai. Konten lobang. Dan sebenarnya percaya cara Briptu Norman coba, coba. Saya ini di Bali sih Briptu Norman nih. Apa? Briptu Nyoman. Oh, iya, iya, lalu, lalu. Cap cahaya, Mama nih. Mama Cina. Cahaya, cahaya. Cahaya, cahaya. Ayo, ulang. Ayo. Tumpah siai. Tumpal pinggir selai. Yo rasane. Tur maning jani, ja. Tur maning jani. Sabatin dihai. Masuk UGD. Amun tetawa. Nagih buih. Oh, kuci-kuci deh, Bang, mamahe. Cahaya. Ayo, ayo, ayo. Terajana. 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 Jana tera. Ini lagunya. Lagu ini ya. Sulingnya suling bambu, gendangnya kulit lembu. Merdu suaranya, rasa ingin berdendang. Dangdut suaranya, pinggul bergoyang-goyang. Terajana. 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 Cai, cai, cai. Sulingnya kulit lembu, gendangnya dari bambu. Aku bupati. Sulingnya dari bambu, kendangnya kulit lembu. Dang pati ngaji. Sulingnya kulit lembu. Bilangnya tidak penyanyi Ramo tuh. Ramo. Tuh yang jenggot tuh. Rama-rama tuh. Oh, Rama-rama. Sulingnya terlalu. Semua terlalu. Kok terlalu? Bismillahirrahmanirrahim. Mohon maaf, Soneta pada malam hari ini tak bisa hadir karena kena lumpur Lapindo. Untuk itu diganti dengan Briptu Nyoman. bambu, kendangnya kulit lembu. Dangdut suara kendang. Rasa ingin bergoyang, merdu suara kendang, pinggul bergoyang-goyang. Tera jana, tera jana, kami datang menghibur Anda, para penonton yang kami cinta. Khususnya Imo Cublak. Mau bilang dulu di tiang. Sira minab niki nak istri wénten rauh. Sing kéto, sing kéto. Sing kéto, satu. Men kéngkén niki satuané ngantun aja. Niki, sampun napi ucapan Ida Anaké? Apa kita ucapan? Mantangkil punika Gusti Prabu. Satuané kéto. Napi niki? Ya, saget I Mad Delem Ilolak ngaba ikut jaran. Saget titiang mriki tangkil sareng Gusti titiang dané Gusti Mantri. Dan Gusti Patih titiang Ilolak niki golék sareng pelih titiang putih. Kenapa putih? Sareng tunangané Sublek. Pidan teka uling Jakarta. Ibuan, paman, ngayah. Harus siap nyangir. 800 maan suara dini sekenang. Pantes dadi wakil DPD Bali cai. DPD apunang cai. Sing nyangkung ngiring ngayah malih sareng-sareng. Ternyata dua kali ayo. Apa yang bisa nih? Kalau mereka belum itu, coba ya. Nah, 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 ini dikuatin. Ada galung lep uling Jakarta ke Bali. Tapi, menurut saja nira paman. Paman! Bengong, ya. Lah, nyampe apa? Ini mau di belakang. Tingkah paman pati tangkil. Becikang, becikang, pirang. Ini sajeroning lantas jadi paman. Prasida becik tangkil, tapi nangkil. Ngabosana sarwa bunga. Iya, Pak, ya. Sabut mas, mau pucuk asusun. Ini jam 2. Arekanlah saya, ya, Paman. Ini Paman tangkil ke puri satu. Ngumpul-ngumpul Jepang saja, Paman. Ganti ke lah. Ganti. Agung luwih kemawon ya, Paman. Priatian. Hah? Sini, sini. Bawa, bawa, pada bawa, ikian puniki pengabeh. Ayo, ngelakre. Betara Bumi. Ayo, matre buah kita. Nggih, Paman Madri. Dari Paman Madri. Guna sastra ngapih kemangi. Buta huruf. Belum. Mirdan, hu. Mirdan, Paman Madri. Cai sing itung ngampuyan, cai sing itung pakéwa mami. Sing pesan, cai tekén inget, tekén danyané aku. Sing pesan, cai inget kabéh nang puri. Yén kéné, guminé dini di Kediri. Nang patih mecikang puri, patih patuh ikang prabu. Apa artin patih? Hé, Bang Patluh. Apa ané madan patih? Wah, ini patluh, cai ané madan patih. Nak kula paman ané patut. Sasikan ané madan patih. Nistura cai makarya, kayang satu nampi gajih. Yén suba lantas di Pandomaya lakar nampi gajih, kondén tanggal 1, cai suba lakar ka puri, apa buin cara janti lantas, TPP, WLP. Patih kleduh mengudang darma sasana. Sasana. Janji malu dan pedes. Tiang kadung nepukin kutik. Eh, gaduh nolak. Bawa lawang. Anak cucu. Ampura yang nijang Patih. Ika pernikahan aku nyaku. Aratu, mangda nénten kasép pamarginé. Ini dulu. Baik ya, ini Ratu Agung, Agung titiang, Sunan titiang. Awak titiang. Orang titiang. Ngiring alon-alon, nuwun mabaosan, sampunang jeg brangasan sapunika. Punika pitunas pengabih duéné. Nggih. Sira purun ring sandana, Bang Hyang titiang mangarapi. Sira purun ring anggan Palungguh Ratu, titiang pinaka pepatih lakar ngirangin kadi pamargin Palungguh. Dadah ri kalaning baya, misadya matrapati. Nah, dadi astun baya titiang purun lakar sakti. Dadi astun matrapati. Joget. Sing, sing, kangen waktu. Suwe nika ya. Wah, jati kita patuh ring satya tengah. Bakti ring anusa, bakti ring gumi. Nah, Paman, Patih Madring. Biar saja nyen Paman bakti kapining gelah, pang kéto nyen dadi patih, pang patuh baktiné kapining gelah, patih bakti kapining gumi. Ih, ih, tumben kan lebo ada jelema batas telu nanti. Bereses gitu ada pudel-pudel apa tu? Itu semua batas telu. Tu cerita tu. Batis dua, batis kanan, batis kiri. Batis kuda. Mana ada bensin tu apa tu? Batis kuda. Oh, batis kuda. Tumben ada tepung. Dong, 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 gedé leser. Eh, apa artinya gedé leser kayak itu, Andi? Eh, lah. Tuh, tuh, tuh. Menang. Ini tuh, ini. Grup band. Grup band. Band. Grup band apa? Bencong. Ini orang bencong, orang bencong. Lawan. Dong awak jelék kabanci, dong awak gedé basi, beli masih demen mengalih. Dong awak jelék kabanci, dong awak gedé banci, beli ngalih. Kanti sepilis. Loh, loh, loh. Ngomong-ngomong, ya, ada nih. Oh, ada yang penyanyi. Ada lemah, apa peteng? Ada lemah peteng. Ya, jangan dulu lah, ada peteng besik, lemah besik. Ya, peteng. Ada peteng. Ah. Ayu Lili. Ayu Lili. Ah. Ya, lemah. Sulendra. Nama artis, nama penyanyi. Oh, nama artis nih, betul. Iya. Ayo. Engké. Ayo, pokoknya. Aja ke suter. Dia ke suter. Ayo. Aturang bekelem nih. Aja ke ngaé ubat bulenan. Apa tuh? Apa tuh? Kalpana. Kira-kira gendingnya. Ayo, nak, ayo, Pak. Ayo. Nih, nih. Ya. Nggih. Sud rayu gorgor. Masih bocor gigi. Bukan lautan, hanya kolam kangkung. Banyak gadis hidupnya mengandung. Gara-gara dia tidak pakai sarung. Lama-lama anunya rebut puyuh. Oh, jorok. Yén cang kerayu, bakatang cang, sing cang nyuang. Man, nyuang. Ci rayu, kira juga nyuang. Bukan lautan, hanya kolam bebek. Bebek. Beli tepung untuk buat rempeyek. Gara-gara jalan-jalan jak beli kutek. Ayo, ayo. Padahal sing kéto karena tepung terus dadi kutek. Bisa aja gitu. Gara-gara jalan-jalan jak bawa katék, lampu mati jelepak-jelepek. Lampu mati jelepak-jelepek, nyelek kompék. Atau ngatanya, ini otak ci ngeres gimana? Ijang. Pokoknya. Wah, iya, Ci. Ya, Ci, ya, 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 apa orang, apa barang batu? Nah, saling kotes nih. Anggapin baris gedé, bener. Manis madu manisan lagi ini. Manis madu manisan lagi ini. Niki kan bingsu niki. Niki, niki dongsel ada. Terus sing bingsu tuh nawang-nawang. Tuh mana nimpil karo. Udah Bali bakal siap. Iya, mira. Manis munyi berine nganyudati nae tiang iku ale begitu lipuk aji tain cicing. Aji tain cicing. Cahaya. Cahaya. Adi cahaya nih. Ayo. Ayo, ayo. Beli makan dosa. Sudah terjadi ketemu di jalan. Cuma hati ini beli pusarane. Sautin, biarpun gending nyaman wis bolong empat, sautin. Beli ya kana-kanaan, luang asane. Ketemu di jalan. Raga mana-mana, pamilih tengah yani jenengane. Raga liya kang beline. Kita masih di tanah tiange. Dijajani hati melali. Ija bali tiang akan milu. Jalan jani itu di Kuta. Ayo, ayo, sing jual, sing bani, sing bani. Itu liu. Terus melalu. Di Kuta, lalu. Cang malah menep-menep karena cang sing bisa begini. Penyanyi ngukuh. Wéh. Tawang ci gula jak penyanyi ngukuh. Oh. Iya, dong, telepon. sing magenit. Penyanyi ngubuh jumah. Ngubuh jumah, ngubuh jumah. Iya, duit. Adéné sing bisa magenit. Jumah. Ini kadécang tuh bangun. Ini apa? Cahaya. Cahaya. Orang ngerayu banyak tuh lah, ngapain? Eh, jangan rayu dulu. Aduh, agede manu mati, dadi anak muani ngelah tunangan Luh Sujani. Dugas nganggure ibi, adi mapakaian seksi, aduh beli demen ganti. Dugas ento nyak umah luh né sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Jalan lautang jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling sunggi. Ketuk-ketuk, payun beliné jani, nepukin jaja ulin iluh nyangkep cara kanji. Jalan lautang jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling sunggi. Adi ngundang cara gedé sesapi, beli ngintip uling dori, cit adiné kembali. Jalan lautang jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling sunggi. Oh, cahaya. Lawan. Ngubuh penyanyi cuma ngubuh. Jani, jani sudah belinga, jani penyanyi ini cuma. Juli awal, les, tinggi, mumpung ditanggung pemerintah. Tinggal gaé-gaé. Subagia. Jelas lagu ni tu. Nek ulik, dia ulik tu. Cang ngubuh. Dadi rasa kabéh ibe babunyi. Jani Jakarta kana. Apian, apian. Kan ada kan? Langah nang lah WC dini. Apian. Apa lantang? Pokoknya ke rumah Cok Lenan lagi. WC. Eh, goyang aja. Puasa WC. Bahaya. Gini, gini, anu. Di mana, di mana, balik gini, gini. Wah, di jam. Ya, bisa, bisa terjadi sing, sing. Saha? Tidak, tidak wani jak bapak nih. Sing nawang berita. Segala jenis judi yang ada di muka bumi sudah menangkap nawang ci. Tiga anak apa dengan biji lele, kocok-kocokan menangkap. Bola andil menangkap. Kocok. Petajen. Kocok. Mesaki. Eh, meceki. Ceki. Kayak alit-alit main yoyo jadi menangkap. Ah, menangkap ci. Hah? Nah, ini main yoyo jadi menangkap. Polisi sing lakaé to. Masa permainan anak-anak main yoyo ditangkap? Yé, main yoyo sing tangkap, pungutné pentala. Keren. Wah, pungut sing kena yoyo. Pungut. Wah, iya, nunduk lagu makan berapa? Paman, paman. Besar musuhnya. Iya, kan, bukan nanti, geng. Iya, ini harga mayang, dari main ulur ke Mercapada. Sapa sira marani dewa? Nyawa dia jenengi. Kula ring kebon, kula ring aran, jina pesengane. Napi swaja karyane niki? Eh, ini saja dulu belar ada yang bagi kelek-kelek ngentut. Capek tadi. Capek nih, Nyai, sing ngedahin. Capek nih, Nyai. Yén kelaman keras-keras, orang honor. Lihat paling capek nih, Nyai, Bang. Dong, Nyai, ané gua gumi caiting. Lihat, gua paling nih. Yén kéné sing kuat, celaka mati. Tawang, tawang. Eh, mati, cai. Ya. Mati. Randha lan iwang sesya mesya wedana kandi kuyang. Bilangin, bilangin. Oh, apa iya? Amit kadi asina kamu iya mémé angatan kita para sang. Apa krana mémé ngutus naké buka nyai jani mai? Menawa yata ngatah singsal. Yata iki. Ranten tuwus sida mecaka sira raka riyana. Benyinga. Mbok benyinga matiang I Patih Mantri jani. Oh, yang ngatur kita kuat sama. Men kéngkén nyai, kéngkén nyai matur, nyai matur. Sampun. Melah, melah rasane. Ini skenario belum ketawa pergi nenek ini muni tetangga enak. Sing mengeh tadi. Weh, ya namanya bener. Ka Jogjane dadi keliang dini di Kediri raja. Liang, liang, atin bener. Pang sing apine dogén lah nada terik, liane melah nada terik. Ni nada terik liane. Ah, len nada terik liane. Mawibawa. Tas ngaba, topi ngaba, tugas bisa. Ya, ngambil jabatan, ni ngaba. Wah, ni sing lenan kan I Dewi. Ah, tahu. Halo? Neken, neken nih. Neken, Wi. Oh, ini di kampung, di kampung. Pulang kampung di ini nih. Oh, nah, tenang, tenang. Nah, apa itu dogén, Wi? Ani, Win, kemudian. Ni macihna sekaa gong buang ya. Pasti sekaa gong ini saya ke kafe lah. Kata-kata kejret-kejret. Len, dek itu mengambil sing dadi. Dek kebuang-buangi lah kenanga. Ni yang larang yadnya ada ni. Sing dadi ngelapang kebuang-buangi. Nyén nawang keliang baru bisa mimpin masyarakat jak konyangan. Ada festival PKB, Pesta Kesenian Bali, benda lakar mimpin ajak konyang di sekaa gonge. Kertes kok aja ya cara gas muruki luwung munyine. Pang sing kerapak krepek kok. Latihan itu. Aji tarik cak apa ni? Lang, lang, ambil posisi pang sing kerapak krepek, lang, lang, lang. Bo, bo, bo. Tuh, ani misi gong kiap sana, sana kena tuh. Makanya deh, makanya. Nah. Nor, nor, ner, ner, nor, nor, ner, nor, kiri, nor, ner, nor, nor. Jak! Dia ngomong pelih. Lah adane, jadi keliang dinas. Ini keliang baru ada keliang dinas. Jadi dia ngomong liu pelih. Jadi beliau kautin beli. Beli. Mai, mai, beli. Wah. Mai, alun. Wah. Oh, oh, ya. Mai. Aduh, yén kéné dah unduké sih kata. Engkén. Pedalem sekaa gongé. Engkén. Uling jam 6.30. Megameng sing ngereret-reret, badang nang kopi. Aduh. Yén kéné anggon kelian sing cocok nih. Adi sing cocok, adi. Apa kerana sing cocok? Masa hukum. Harus iraga jam 7 sekang gawe kenyel uling tuni negak bangun. Pasti ada ngangkat ujah. Aduh, cek seken né, ya mirip tukang kendangé. Tukang kendangé ngangkat ujah itu. Beli sing nawang anak. Anak begaul-gaul ngelah keliang sugih ciciné emas kéné. Saja. Ada sing nganggon kopi sekang kéné. Makajang bir, téh botol gitu, meseng ada ya hujan kanggo gitu. Begini beliang, kendangé sih gitu. Ngayah uli di Penida, ngayah ke di Menganak. Hah? Tapi ada aneh niki. Yang sing alas nganak, Pak, nih. Dua, nih. Aneh tali koné, alas nganak. Seret, tek. Ada jalan nanyakan. Ngaba montor. Anjrut, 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 gitu. Jalan montoré. Boten mara ke dini. Durus, Pak, melinggih, gitu. Begitu bukan dini. Ada Nengah Desi adané ngabang kopi to. Niki Pak Wedang. Wih, mara ke dini bikin. Kéné suksemané kén masyarakat dini. Men kéngkén niki mara pakiné kan Nengah Desi to. Aduh, srining-srining bulan kalau. Sing ingetang Yayu di rumah to. Nih, éméné cuma dua, oyongan aja. Oh. Aja. Cang bangsa. Masa keliang dua, dua di biar mencang, sing ngelah itu. Terus terang nih sih itu. Aduh, ngayah dadakan ayoné. Maru ning tuni belok rini gitu. Orang ada ke kaun, kaun sambelé mabuk. Anggon wadah netes panaké bedo abuk. Aduh, lu ya, lu ngeles. Tuh. Tas panak mabuk. Beli bareng tas panak, jang tas kesanti mesti nih. Tuh, kesanti. Nih, wong adang cara tiang ya jogino. Tadi dadak. Nih, sing bangun ngejang, yang di wangan amang liak yang itu. Emang ya jogino dari dadak. Tangannya mau curang, yang ngomongan liak. Jering-jering. Mau kacang, mau payas. Nas liak, sandal ijo, dong. Kalau, weh, konyang ngomongan liak. Dong, ngomongan liak, sandal. Ini, asalnya sih, bani boba raga aengan mesti gitu. Oke, tuh. Weh, cocok, cocok. Yo, bejejak. Menjani kengke, menjani. Nah. Wiréh bumi bejang. Memehan bawa tekan bawa masa luas, kan ke Menango. Menango satu pekan jani. Yang api murah tuh. Onyang, onyang, gaul nih, gaul. Aduh, jago, jago, gaul kéné anu néné. Ewah. Ewah, jago, jago, buang-buang kéné. Ewah, masa masyarakat butuh. Ini biar dia ratu, mungkin. Mungkin. Mara Nadia Sibak tuh. Hah? Mara Nadia Sibak di sana. Mara dadi macan tutul tuh, onen apa itu? Mara macan tutul ada itu. Nih bensek, dua nih. Dua. Dua. Lapangan aja dua nih. Ayo, jangan lapangan. Coba, coba. Ya, orang bogong mana nih? Coba. Gua penculik. Coba. Sing ya wani yang ngelah lapangan atur masyarakat nyengker lah. Bener lah, aja beli sing itu. Ujang masyarakat lah. Dia meleceh masyarakat. Ben mani, ben kuang banyak 20 biar. Ya, cara jani kan ngalih kan gitu. Kan ngelah di baliho nih. Saya gedé. Saya gedé. Bangkitkan Kediri Rajo. Yes. Kan gitu. Wah, ya, kayaknya cocok jadi pemilik. Aduh, jadi pemimpin. Kalau memang ini sudah jadi pemimpin, jani kan, kalau pemimpin. Jani kan, mau dadi keliang itu memang. Memang ini ya udah anggota. Diastun banyak jasa tempat tekepat kanggo atuh mesti nganggo aja. Begitu. Oh. Jani, weh. Oh. Itu. Soroh bangunan ada. Nah, luang kalau gitu. Di Komang Pamut. Di Ketut Kuas. Di Wayan Romo. Oh. Adi sih, maha munyi, begitu genap ini. Wayan Romo. Nang, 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 itu modél asal bumi ini. So, dua, dua, empat, lima, enam. Mana yang ada mau kelapan ini, joyo biar kerambon. Banyak ajak satapa, teka ajak papat. Wah, yang ini buke. Nah, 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 siaga, menjago. Jago, jago, jago. Yang baru menjago, pang sing, apa adanya itu, pang kati sing tidur, oh, pengen darah. Yang hiburan. Nah, yang ini selaku penjuru waktu kali, yang tiang ngerahang hiburan, yang apa? Nah, tandino yang tadi keliang karo nyuwun memberi muani, tanah bat petaluh sing tai dogén termakan. Yén sampun Ida Dané titiang, niki sareng sami ngajuang usul dogén, dogén. Tajen, tajen. Tiang cuma nanda tanganin, ngrereh bermakluman ring Bapak Kapolsek. Nah, jani kéné, apa keralén nih, kurangé gitu. Nah, nah, nah. Nggih. Ah, yang kéto patut. Nyak, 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 asané ubud jogé kéto. Nah, yang Ketut apa usulan? Oh, nggih. Yang Ketut yang usulan tajen, nah runtutan karya tajen pang. Iya, masuk memberi contoh. Jadi ketemu dogén, ini bang, Ketut ya. Yang tadi beli kan? Konten tuh. Para jero ngajak maperiksa. Ija apa, apa ke Ibu Bidan Dewi, Bu? Ini makriakan mendalam, mendalam, mendalam. Balian, balian, balian. Balian. Oh, balian, balian. Nah, begitu beli malu ngajak cara lagi. Ya Allah, ya Allah. Mau ajak malu, mau ajak kasih. Jorok deh itu. Balian, balian. Nah, jangan dengar balian, Pak. Sing tadi goblok ini. Walian sakti. Aduh, wong. Wah, bébék jero, bébék. Eh, walian mau kena penyakit 6176. Né, kéné, kéné. Wah, né waliané. Ari sai tepuk di tajené asalé. Mengkengkeh, datang. Ah, kéné, titiang madué. Ah, semeton, nanging Tuhan iki sungkan. Ampun, siap bulan iki. Dokter, puskesmas, klinik bintang, UGD, Bu. Ampun. Dan masih sing nyak ilang. Sing nyak nyusuk. Wih, yén kéto né apa lah kan ini kéto. Lang, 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 alih nongos, lang, ada pangkelon, ada pangkelon. Nang jani jemak malu anak kampungé gitu. Ring dija ambil tiang ring. Oh, itu di kamar periksa, Pak. Inggih, inggih, inggih. Maaf, maaf, ya, Kakak. Aduh, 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 aduh. Né malu balian gaul, eh. Sing nyak apa cerita belah, cuma ember. Bapak terkenal ini tukang batin, Bapak. Ané sakit-sakit yang lima mati, Bapak batin. Ah. Jani yén saja sakti ketes nih. Gigin keliangé kuning, aja dia berarti putih ketes. Nah, mainang, mainang, gigin kuning, keket, keket, keket. Mainang. Iya. Nah. Hei, Len, percaya. Tuh, itu kesaktian Bapak. Mara apa téh krepek aku becek luung. Betul tane titiang sareng sami. Sira ja ten Makan belur. Oh, nah, nah, adéng-adéng seger. Ada bungkusan bapak. Pil kumaha mah di dokter, ban pil. Ukur ke posté jero balian. Waktu niki 550, yang boleh jatuh. Apa pikiran tiangé kena? Né basangé gedé né anu né. Napi niku? Tumor bergengsi. Nah, ya gitu kéné apa ceritane nah? Pipilené, pilené. Minum nyén tiang wai solah-solah. Kan overdosis niku. Pengenalan kangkau. Iya. Balian sakit gedé. Jani jang man ngabo tirta sing ada. Sing dadi inem nih. Jero balian. Sing dadi tungkatné petindih. Jani nak babon nak makejang pembakat masih upadan sing kéto. Cering-cering pembakat lingsir-lingsir ini balian sakti ngicen. Woi, tamu, tamu baliané. Tamu tenang. Nah, ben mani ring kelem jak bapa nyerane kok. Oke, warga, warga, ini mau berjalan, warga. Ingin, Pak. Parsen. Oke, makin banyak yang berjalan. Oh, inggih, titiang matur. Ring ida dané sané sampun ledang rauh wenginé sané mangkin. Sang sapasira ja, sang sapasira ugi sané purun pacang ngetut kawéntenan puniki titiang. Madué watangan. Raris, durus. Sapunapi jani sajeroning tatu. Angga yakti-yakti, kayuné kekuaté. Durus ri sajeroning angga. Abdi makawinan asapuniki. Manah nénten. Oh. Ngajakin selirin sané kabawa punika. Sané mangkin sampun rauh. Ri sajeroning pinaka, ri sajeroning pinaka. Terus. Sapunapi sepatutné? Titiang madué watangan. Sampun puniki sané Bareng, Cip. Hah? Tengah sih. Iba nawang, iba sujatiné mamati-mati, nak manusa sing ngelah. Sira Taskara Baguna sampun pauluh ring kenangan. Dané Gusti Patih lantas suba nawang kuat kawisésan. Nyainé malu nastih. Ida paweh panugrahan lawan sira Hyang Siwa Betari Luh Nandan. Mapan Nyai, kaijén belum. Hyang Siwa Betari Luh. Hyang Bhagawan. Aduh, ayo, ayo. Lagi. Iya, sampun, iya. Uruk dulu, kan. Mangkin ruk itu. Watek itu. Muang sang ratu, ratu, ratu. Apan madosa kelong jadi itu kan. Mati, watek itu sesen. Walu raten bilah pandang itu. Iya. Iya. Wah, wah. Inggih, ya. Iya, iya, Dewi, kenapa nek sisian sira sempat? Menawi puniki wantah sisian. Ayo, Taskara Mangkuna Dana Jurit lawan sira sisian-sisian. Adi rasa pocong, anggan dané Gusti Patih jaga pemesen. Ida sisian sira Sri Walunata. Nah, Yai, urip Walunata. Sira Taskara Mangkuna sampun pamuka ring kenangan. Dané Gusti Patih suba wana mata, anggo-anggo aja utawi keputusan dengan Ida nglarang kali kadang pengliakan tumpang ngap nuratan. Nyai nganggo nane penestian tingkatan. Weruh kita menati wadah nuratan kowe. Lawan, nyai ini nganggo tadi wadah utawi pade. Mangda Palungguh Gusti uning punika wantah muridipun. Wantah waksisa. Ya, waksisa. Nah, Nyai. Enak, enak, putih aku dari kalau mau saya. Nah, jani lan, tongkang yang kuat kami sesa. Yayu tas karo maguna natan mundur setapak. Dane Gusti Patih lakar setia mesirek. Wan juga kami buat wan posisi. Itu yang masih alih nyama-nyamanya ini. Pinaka murid di Palung Kakek. Waksisa begitu. Wéh, Nyai waksisa. Oh, mantu kau begitu. Jani mulih Nyai matur kapining Gustin, Nyai, Nyai né. Warakan sira apa kau bisa salah? Aturang kapining Gustin Nyai né. Né andel-andel Puri Kediri buin teka lakar mangkutin kawisayan Nyai né. Ayo, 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 tenang. Ayo, ayo, sang aku lah. Ngomong sang aku lah, ayo, ayo. Ayo, kuning batu. Nah, wénten raris puniki atur dané, duaning puniki madasaripun ngamargiang sané kawastanin anggéné ngamati-mati wantah wit sangkaning Sang Prabu. Andang mati. Ya. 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 Waksisa begitu. Ya, kita perlu. Ya, ya, teki kane kanan sariran tas karo mane Prabu. Wakil. Ya saja, Nyai mula wanen mau disesa né dari Gusti Patih Ulitya. Arep sampai. Ingat, ingat, Nabi. Ya, ayo gitu. Katanya niat tuh. Kandung adikmu. Aduh, katuan. Kapan diutus dening Kang Prabu? Yang pasok ni. Awasakan. Ana. Agung di sira mati. Walau datang bila. Ada kita ni. Ana awasakan. Wah, wah. Wah, ini, ini, ini. Amet, kita bukan dengan saya, gitu. Wah, wah, ya, ya. Rahmatnya sira tas karo. Lepas seperti ini. Wah, si siapa gitu? Nyai, Nyai, wah, Nyai. Dadi kita tanang rungu kanang. Anawi tekarna sulan tepega nurunatan. Aji sing pesan Nyai ngrungu kuat. Ora bongol Nyai jenenge. Dia nuru anu, nuru pesan dia itu menaji prosesi. Awas sampun. Puniki wantah nangtang sapunapian to. Yén tan Palungguh Gusti pacang makutin tan kocap kesatria. Iya, iya, Brahmana. Ya.